Tuni in ah Topa in ah lungdam bawl, 2017 cidam takin ah muak thei dingin mataw, ei teng kaikhawm ahih manin tua Topa min i phat hi. Amen. Tua Topa khutbetna pia lai dih ni. Tuni ciangciang tuni hong kem tawntung Topa. Halleluiah, lungdam ing ci-in ah tuni in ah Topa phat ding lo ngal om lo hi. Itna laigil hong pia in tuni in ah a nuntakna hong kawm i Topa Pasian hi. Topa hong kopna nuntakna tawh ei teng a kimu thei hi hang, tua Topa minthanna ngah ta hen. Tua mah bangin ah tuni in ah online panin ah zong kikhawmte zong Jesu min tawh muak khawm i lahna in ah i khutte beng in ah, online a teng khempeuh zong khutbengna tawh hong muak ung ei. Amen. Halleluiah, tuni in ah ei teng lak panin ah mataw, maithak muakna i nei nuam a, a khatveina tuni in ah hong pai teng khempeuh na khut uh taklam hong lam sin uh le. Online a te zong na lam vo, ko hong mut veve nung ei, camera pan maw. Ok, hehpihna tawh nong ding thei uh dia. Ei, tua na khut lam teng. Amen. Oi, tua a nung lamah camera tawh na zaisak vo. Amen. Khutbetna tawh khatvei muak ziahziah lai ni guai. Amen. Den ciangin ah a min a puam hong cian lian kei na den ciangin ah kigen pha kik ni. Tua mah bangin ah tuni in ah mataw, a lamdang takin ah eite tawh biakpiakna ah hong kihelkhawm thei bek tham loin Zomi sungah Pasian mizat, Pasian mizat mi siangthopa, Even Sia Lang Do Khup, khutbetna tawh buang ni, siapa hong ningto hen la. Amen. Tuni in ah Lungdam Bawl Crusade a kipatna tuni i nei a, nitak ciang nei ding hang a, zing ciang zong nei lai ding hi manin ah, hih hun thum sungah i kihel kim nang leh tuni a kihel nai lote zong kihel nadingin ah, nitak hun ciangin zong zawn ding hi hang, zing ciang zong zawn lai ding hi hang. Amen. Den ciang i siapa a hong gen ding zong ngaklah mahmah hi manin ah tuni in ah i hunte a banah a paito hi ni in ah, tuni in ah a zom in ah tua phatna hong neisak ding Nu Vungpi, khutbetna tawh muak ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni guai. Kisa lua ei. Phatna hong neisak ahi, nu vung pia zongin ah music hong tumsak khempeuh tua Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khatvei khutbetna nasia zaw pia le ai nih ni ei. Amen, amen, amen. Ei mipite sep theih pen khutbet ziahziah, ot ziahziahna ahih manin ah cil lo ding hi hang. Amen. Tua ciang tuni in ah i hun biakpiakna sungah naupangte, i tate tawh hun biakpiakna nei khawm ding ahih manin tuni in ah naupangte kikhah lo ding ahih manin ah nu le pate in i naute, i tate, maw taw, biakpiakna sungah nuamtakin kikhop theih nadingin ah biakinn sungah kem ciat ni cih tua hong zasak nuam ing ei guai. Khai leh hun a ban a pai sem pah ni in ah, tu in ah neihsa tawh biakpiakna hi ding hi. Amen. Halleluiah. Neihsa biakpiakna sungah hong kaikhawmsak ding le hong apsak ding i siapa Sia Thang Bawi zongin ah hong pai uh hen la, tua khit tak ciangin ah a banah pawlpi thuzaksakna le church choir tawh a zom tawh hi pah ding hi hang. Sumpite i khut ah tawi ni la, i lungsim ah apin ken a ngengkhia in ah sumpite apna hong nei ning. Vanglian Pa Pasian, nangman Topa thupha nong pia a, nasepna hong pia in, nasep ka ngah manun sawm a khatte sumpite hong pia thei ka hih man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Aw Topa, nangman cidamna nong piak manin nangma kiangah Topa anphamte a kipan, aw Topa Pasian, citpiaknate, mission sumte, media sumte hong pia thei ka hih man Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Aw Topa, nangma nong piaksa thuphate mah, nangma i nong ngotsa nangma thuphate mah sung panin tunin hih kong piakkhiat uh sawm a khatte ahi zongin, citpiakna mission sum ahi zongin, aw upna kamciamte ahi zongin, khutphamte ahi zongin Topa nangma minthanna hi ta hen. A kizekna ah Topa nangma minthanna hi hen la, hih in Topa nangmah kong upna uh le nangmah kong muanna uh khangin, nangma sungah lungnop suahtakna, nangma hoihna muhin, nangma sungah upna picing ka ngahna uh hong suaksak ta in. Topa Pasian, a piakhia Topa khut le bante sepna bawlna pan a ngahna ahi khut le khete in thupha ngah hen la, sumbawm paibawmte in thupha ngah in, nangma hoihna ka muhna uh nong suaksak in leh, hih sum le paite tong ap uh tak ciangin, sihna pan tankhia kong pia Jesu na min tawh na khut kuang muanhuai suah thakin kong ap uh hi, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Hai le nguai, lungdam hang ei. Halleluiah. Khai awng ziahziah ni nguai. Awng ziahziah ni. Shalom ci-in ah sagih vei awng zaizai dih ni nguai. Dai lua hang mate. Halleluiah a kisap le zong awng lai ni in. Shalom ci-in ah sagih vei awng ziahziah ni. Khat, nih, thum. Shalom, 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 shalom. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni. Van a sang belna ah ci-in awng lai ni nguai. Van a sang belna ah ci kong cih tak khit ciangin, kong cih khit ciangin ah, Pasian minthang ta hen ci-in ah mipite hong awng un la, Topa pahtawi lai ni khatvei. Van a sang belna ah Pasian, leitung a deih mite tungah. Van a sang belna ah leitung a deih mite tungah. Van a sang belna ah leitung a deih mite tungah. Amen. Khut beng ziahziah ni nguai. Halleluiah. Tuni-in ah ka lungsim aw, daitakin biakinn sungah om in ci-in ah i awm beng kheukheu ngiang. Halleluiah. Khat, nih, thum. Ka lungsim aw, daitakin biakinn sungah om in. Halleluiah. Kei tu teng pen khualam bekbek ah om ahih manin ah, i pumpi hih a om hang, i lungsim pen biakinn pualam om thei, i khualam om thei, a tunna mel kithei lo ahih manin, i lungsim daitakin tuni-in ah Topa kammal a zangin, Topa Kha Siangtho in hong ompih ngiat ta hen. Thuzaksakna ken hong pulak pak ning in ah, i khuai a puan lei nading, khuai a store i lei nading a, i kamciamte Pa Tuang le Pa Kam Pau tungah ki-ap thei hi cih pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah tuni tak nai 7 le a langin ah hih lai-ah i crusade i zom kik ding hang a, i crusade i zop khit, vaite i man khit tak ciangin ah lungdam bawl Jesu suah lungdamna drama ahi zongin ah, lasakna ahi zongin ah, i vai tuamtuamte a hun nihna a kipan to ding hang a, khangnote le siate kithuaina kimakaih to ding hang a, i ut tantan tu hithiat ding hang a, tua tak ciangin ah tu-in ah zong numeite in ah zan an limtak tun hong huan saksak laitak uh hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah nuamtakin ah ngilhkial ding peuhmah patau lo ding cih tua Topa min tawh kizawn hi hang. Tua tak ciangin ah a nihna ah, a thumna ah, khangnote in ah mai kum thak ading, hih Nipi ni ahi lo, nitak tawh kisai le kum thak adingin ah, kum thak ni, kum thak i muak ding nitak pen khangnote in ah a nuam theithei in ah, khangnote lasakna i zaw tuamtuam hong ngel nadingin ah Jesu min tawh a cial hi hang ci zong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah tu laitakin ah zato Saint Francis ah, i nau Sing Suan Mang, Lianpu Joshua Lianpu te tapa, a room number 224 ah om ahih manin ah lungsim thungetna ah phawk den ni cih zong a thakin ah hong pulak ing. Tua ahih manin ah, tu nitak ahi zongin ah hunte nuamtaka zang ding hang a, zing ciangin ah nai 1 mah in ah kipan ding hang a, tua tak ciangin ah pahtawina i zaw tuamtuam zang to lai ding ahih manin ah inntekte in ah zani in ah daipipi in ah i pawlpi sung pan khangno teng tawh bawng luang nih kigo khin ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin a sa zong limtuak mahmah ahih manin ah gilkial taka om phot zazen ding hi hang. Tua ahih manin i pawi adingin ah limtakin ah kiging ni la, zing ciang i pawi zong nai 1 in ah hih lai mah ah zang kik ding, siapa Sia Do Khup mah tawh zong hun zang kik ding ahih manin ah hun a nuam theithei in zang ding hi hang cih leh, naupangte Sunday School, tuni naukepna om lo ahih manin ah, thu ngai nuam ahih manin ah i tate koi ah om hiam ci-in ah i kiangah hoihtakin cinpih ding hang a, i ngei-ate, i kiangate thungaihna a nawngkai lo ding, a buaisak lo dingin ah hanciam ding hi hang cih Topa min tawh hong zasak ing ei. Lungdam in ah thuzaksakna a om laite a banin ah paito ni. Halleluiah. Halleluiah. Ka laisai gamdai luang ei guai. Khatvei lai halleluiah. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Khai khat le khat kilen ni, Merry Christmas ci dih ni ei guai. Na kilen vo, kilen ngei lote zong na kilen vo. Ei upa pawl bang zan la vak lo i ciang Christmas mah hi a ci a tel mel lo zong kha leng kilawm liang in ah. Lungdam ang ei. Khai le kei kong zaksak ding a tam luam kei ei. Tuni in ah khangnote in i biakinn hong zemsak in ah hoih i sa hi a. Ei, lungdam ei, khutbetna pia dih ni, khutbetna bek. Ei, khangnote Topan thupha hong piaksak ta hen. Khai le den a i zaksa mah bangin ah, Pasian in ei pawlpi thupha hong pia in ah lungdam bawl hong vak ngiat dingin om ahih manin ah nakpi takin nuam hang. Bawng nih le vok khat kigo khin in ah, tuate pen bawl ding kul hi mawk ahih manin ah, tua i kisehsate hong zasak kik in ci ahih manin ah, tuate hong zasak ning ei. Zing ciang meh bawl ding, tem a hiam siuseu tawh papai ding ah, at tawm ding, bawl tawm ding. Zingsang nai 9 a Pau Bawite na pai ding. Tua ahih manin ah tua kong sim teng i theihsa ahih hangin ah, zing ciang tem hiam sinsen tawh Pau Bawite kiang va pai ding ah, nai 9 a kipan ding. I kipat hak a leh i lawmte nek hun a min kei leng senpi lo ding ci a maw. Tua dingin ah kigingkhol ni. Meh hong bawlsak ding in ah, a makai ding Upa Kam Suan Thang le Upa Hau Thang hi ding a, tua ciangin ah hong bawlpih dingin ah Pa Mawng Mawng, Pa Thang Suan Khai, Pa Suan Mung, Pa Lang Suan Khup, Mun Khup, Khup Sang, Zam Suan Thang, Nang Khual, Suan Lek le Kam Pute hi ding ahih manin ah, tua dingin ah zing ciang a kizasak hi hang ei. Tua ahih manin ah ei mipi zong a nek bek ta ngial ding ahih manin ah, tua zong a nek lap ah i pai ding. Lawp, kilawp thuai a, inn ah ka nek ngei hi e, ci lo a, lungdam bawl ni lian ahih manin ah kilawp thuai i pai dingin ah kihanthawn hang. Topa in mimal kim thupha hong pia inla, lungdam bawl hun sungin ah i lungsimte siansuah in, inn lam a haksatna buainate paisan in ah, a lungdam takpi dingin ah i lungsim kipuahpha in ah, Topa nangma lungsim sungah Topa Jesu hong suak henla, nopna thupha i pawlpi sung tung ta hen. Lungdam ei. Zanvakna zasak ning. Topa thupha tawh, pawl sungah ahi zong buai tuam, vai tuamtuam om hangin ah zan ni li geelna bangin ah ahi thei zah na vak thei in ah, tukum pen kum dang tawh kibang loin group nih in i vak a, in a ni khat ni in ah inn 10 a kigawm a maw, inn 26 hi in, tua ni in ah nauvetna a kingah pen 592, a ni nihna ah inn 30, 705, a ni thumna ah inn 24, 930 dollar, ni lina ah inn 22, 880 hi in ah, inn vak khempeuh pen 102 hi in, nauvetna kingah khempeuh 3107 hi. In ah, amen. Inn om lo, vai tuamtuam hang tawh ahi zong om lo, kong pai thei lo uh le mai kum ciang kong pai sawm uh. Inn 20 om hi. Tua pen mai kum teh nih vei pai leng hoih dia, tukum a om lo ciang maw. In ah Topa in ah a piakhia mimal kim khempeuh a thakin thupha pia ngiat ta hen. In tua ciangin ah hih zanvakna ah, pawlpi sungah gen mah bangin ah vai tuamtuam om hang tawh mi zong, ni thumte bang deih bang lo na ahi zong bang a le, zanvak lim le mel pua lo khawng zong om kha thei ding hi maw. Tuate khempeuh nu le pate in ah khangnote tungah mailam ah hoih semsem a om zawh nadingin ah thungetna nong phawk to lai ding uh. Tua hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh khangno vive kihi in ah, upate zong nu, a lian zaw deuh ten ci ni maw. Tuate hong zui thei tam lo ahih manin ah, naupangte cihte zong, khangnote cihte zong, kikim tengteng vive pen bang a le kithumang lo hi lo in ah, a kiza lo e. In ah, ahi zongin ah tuate khempeuh tuni in ah gualzo ta ahih manin ah, tua Topa tungah lungdam hang. Zaksak ding om lai omte phawk kik a leh.